Dagi awal aqbayel ad teḥsisem i Mizan Lḥeqq. Mselxir fell-awen. Ataya tura d 15 n yum deg mi bdiɣ leqraya deg yiwet tektabt ittusemman Mizan Lḥeqq, ittmeyyizen aṭas ddeɛwat. Tella yiwet lḥaǧa ay nessen akk. Awal Ṛebbi ur yettbeddil ara. Am akken lebɣi Ṛebbi ur yettbeddil ara. Lektub ilan di la Bible ttwanṭqen s lenbiya. Ihi, ma yella lektub-agi xfan, akken qqaren medden, neɣ ttubeddlen i wakken ḥedd ur yezmir ad ittkel fell-asen, acḥal ay meqqur timeɣbunt deg wat ddunit. Lḥemdullah, ad ittubarek Ṛebbi imi awal-is ur ifennu ara, yerna ur ittubeddel ara. Acḥal d abrid, ilzem-asen i yimasiḥiyen iman-nsen ad sfehmen i wid ur neɣri wara ayen yettwaketben, imi ttkellen kan ɣef wayen i qqaren medden. Ila aṭas yettwaketben ɣef ddeɛwat-agi, lameɛna deg rebɛa n ssaɛa ur nestufa ara ad ten-nesɛeddi. Wid iɣran sɛan ɣer ass-agi lejrayed lektub-agi ittuketben s ufus imusnawen n zik. Imi Ɛumar iɣleb tmurt n Maṣer, yufa aṭas imezdaɣen n tmurt-nni llan d imasiḥiyen iqqaren la Bible. Llan aṭas timura nniḍen yesɛan si zik ar tura tiktabin ittujemɛen deg la Bible, mkul yiwen s tmeslayt-is. Ittwakteb s yimi n sin neɣ tlata inigan mkul awal i d-yers. Llan medden iqqaren Inǧil ilan tura mačči d aweḥḥi Ṛebbi i Sidna Ɛisa, imi llan rebɛa anaǧil, mačči yiwen. Ilzem-aɣ ad nɛawed lmetl-nni n seglina, yeɛni s yimi n sin neɣ tlata inigan mkul awal ad yers. Lexbar ittwaketben deg Inǧil n Maṭa, Marqus, Luqa d Yeḥya d yiwen. Lameɛna d rebɛa inigan i icehden ɣef lexbar-agi, mkul yiwen akken ifhem ddeɛwa-nni. Ulac aṭas n lxilaf gar-asen, meḥsub ayen yettɛawaden d yiwet teḥkayt. D acu d aweḥḥi n ṣṣeḥ? Imasiḥiyen umnen aweḥḥi n ṣṣeḥ d wa. Ṛebbi Uzmir, imi d-iceggeɛ aweḥḥi-ines ad irafeq bunadem deg ubrid n lḥeqq, ur t-yektib ara kan s ifassen n lenbiya, lameɛna diɣen s leɛqel-nsen, ṛṛuḥ akked ccfawa-nsen, iwakken lexbar-nni illa n Ṛebbi, lameɛna imeslayen llan n medden i ten-ineṭqen. Ittwakteb deg Inǧil n Yeḥya, asmi ara d-yas Ṛṛuḥ n tidet, ad ken-iheddu ɣer tidet irkul. Imi ur ittmeslay ara seg yiman-is, lameɛna ad ihder irkul ayen ara isel, ad ken-ixebber s wayen ara d-yasen. Qqaren diɣen kra n medden, Inǧil ur ittwakteb ara armi yettwarfeɛ Sidna Ɛisa ɣer igenni. Amek ihi d aweḥḥi Ṛebbi i Sidna Ɛisa? Lmeɛna-s Inǧil d lexbar n lxir. D lexbar-agi n lxir ɣef i icehden rebɛa inigan, yeɛni Maṭa, Marqus, Luqa d Yeḥya. Lameɛna ayen ɣef icehden d yiwet ddeɛwa. Inǧil d lexbar n lmaḥiba Ṛebbi i bunadem, lawk d abrid n leslak i ihegga fell-as Lmasiḥ. Deg tektabin n ccɣel Ṛṛusul deg la Bible, neḥfeḍ amek Ṛṛusul n Sidna Ɛisa xebbren lexbar-agi lɛali n leslak i waṭas n leǧnas deffir lweqt mi ttwarfeɛ Ssid-nsen ɣer igenni. Lameɛna ula d Sidna Ɛisa iman-is ixebber-asen lexbar lɛali n leslak i medden imi yella deg ddunit. Daymi iban d netta iman-is iqeblen aweḥḥi-s ɣur Ṛebbi uqbel i t-iger deg leɛnaya n turba-s. D Sidna Ɛisa i icehden ccehda-agi, ayen qqareɣ, qqareɣ-t akken i yi-d-yenna Baba. Seg useggas amezwaru deffir uluy n Sidna Ɛisa ɣer igenni, armi d aseggas wis 400, nesɛa cchada si tmura n Ccam, yeɛni Palestine d Syrie, si tegzirt n Chypre, si tmurt n Ccerq neɣ Lazya, si Skandriya d Lafrikiya n Lǧuf, lakk d tmurt n Ṭṭalyan, belli Inǧil illa di lweqt-nni, yerna mkul lektiba ilan deg-s d tidet, d tin i d-iqabel Sidna Ɛisa sɣur Ṛebbi deg uweḥḥi. Lameɛna iwakken ad ikkes mkul ccek seg ulawen n wid iḥesben la Bible mačči d lektub-nni n zik, ad nefsi ddeɛwa-agi s wayen i aɣ-iǧǧan lejdud. Imasiḥiyen sɛan ɣer ass-agi kra lekwaɣeḍ-nni n zik, ittwafen deg iẓekwan n lmegtin. Alaxaṭer d lɛada n wudayen n zik ad meḍlen kra lekwaɣeḍ n wawal Ṛebbi s lecyax-nsen mi ara mmten. Iẓekwan-nsen ur llin ara seddaw lqaɛa iwakken ara rkun lekwaɣeḍ-nni, lameɛna d tixxamin anida ur ixeṣṣer ara ayen ittwafen deg-sen. Yerna lekwaɣeḍ debɛen s ttwaraḍ lweqt-nni. Llan diɣen lxuǧat n zik iketben tektabin ifettin lektub, i ten-isfehmen igad ur neɣri wara mliḥ. Tiktabin-nni llan ɣer ass-agi, sɛan deg-sen imeslayen n la Bible. Ittwakteb, ṛṛbiɛa ittɣar, ajeǧǧig ittisliw, lameɛna ittdumu dayem awal Ṛebbi-nneɣ. Ihi nessen mebla ccek belli lektub ittusemman la Bible n wass-agi ur ttubeddlen ara. Ulac win izemren ad ibeddel awal Ṛebbi, ala netta iman-is. Ur ittxalaf ara ayen i yewɛed i bunadem deg wawal-nni. Lukan nesɛa lweqt, aṭas ara wen-ɣreɣ deg wayen ittwaketben ɣef ddeɛwa-agi, lameɛna ixuṣṣ lweqt deg rebɛa n ssaɛa. Wid yebɣan zemren ad d-aɣen tektabt-agi Mizan Lḥeqq s taɛrabt, imiren tzemrem ad teɣrem i yiman-nwen s lekmal. Ɣer ass-agi, llan wid yettamnen la Bible d leḥram fell-asen, alaxaṭer lektub-is ur ṣeḥḥan ara. Ma tessutreḍ-asen i yigad-agi ɣef lweqt ittubeddlen lektub, ur ǧawben ara s yiwen wawal, mxalfen deg leǧwab-nsen. Deg Inǧil, rebɛa irgazen ketben ɣef tudert n Sidna Ɛisa. Tikwal gar-asen ila cwiṭ lxilaf deg wawal yeḥkan. Acu d lxilaf-agi? Acḥal d abrid d lḥaruf kan i mxalfen. Lektub-agi n zik ttwaketben mačči kan s yiwet tameslayt, lameɛna s tagrigit lawk s tɛebranit, daymi mi ara ttuterjmen s tameslayt nniḍen, ila tikwal cwiṭ lxilaf deg lḥaruf. Ula s taɛrabt s taqbaylit, yiwet tektabt txellef ɣef tayeḍ s lḥaruf-is. Llan imeslayen imxalfen, ulamma sɛan yiwet lmeɛna. Llan zik kra n sslaṭen yellan d lkufar, yebɣan ad sserɣen lektub iqedsen n yimasaḥiyen. Lameɛna imasaḥiyen fkan tamgerḍt-nsen i wakken ara smenɛen lektub-agi. Mkul tikkelt mi ɛerḍen iɛdawen n Ṛebbi ad sserɣen lektub-is, ur rebbḥen ara. Amek akka-gni? Alaxaṭer akken i ken-d-nniɣ seg lina, ittwakteb, ṛṛbiɛa ittɣar, ajdid ittisliw, lameɛna ittdumu i dayem awal Ṛebbi-nneɣ. Acḥal imasaḥiyen seg lqurun ɣer lqurun ɛetben ɣef yiǧal laman-nsen, lameɛna aṭas deg-sen ḥefḍen awal Ṛebbi, awal s wawal, iwakken imi llan deg lḥebs, ttwakksen-asen tiktabin-nsen, mazal sɛan deg iman-nsen awal Ṛebbi, nni i ten-isseǧhden, iwakken ara ɣelben di lweqt ujerreb d leɛtab, ad bedden mebla ma ttengugun. Ayagi iḍra di Fransa, lawk d timura nniḍen di l'Europe. Ittili lḥal akka-gni ɣer wass-agi. Daymi, ḥaca ma ttusengren imasaḥiyen merra yellan deg ddunit, ara yettunsenger awal-nni ɣef itteklen. Yerna, ur ḥsiɣ ara Ṛebbi ad yeǧǧ i wawal-is ad yettwakkes merra deg ddunit. D tidet, si lebda, udayen lawk d imasaḥiyen ḥerzen lektub-nsen, akteṛ i ḥerzen tudert-nsen. Ihi, ḥaca d wid ur nessin ara, wid ur neɣri wara, i izemren ad ḥekmen ɣef la Bible s imeslayen-agi, imi qqaren ayen yettwaketben deg-s yettubeddel, qqaren la Bible d lekdeb ɣef uzmir ḥedd ad yettkel. Lukan imasaḥiyen beddlen lektub la Bible, acu ara rebḥen? Ssnen ma beddlen awal Ṛebbi iqedsen, dlemen fell-as, ad sseɣlin kan f iman-nsen leɛquba Ṛebbi. Annect-agi ittwakteb deg Ṭurat. Ur trennuḍ ara ɣer wawal-ik i yumer Ṛebbi, ur tekkseḍ ara diɣen seg wawal-nni, iwakken ara tḥerzeḍ lumur i ak-yumer Sidi Ṛebbi-inek. Deg leɛqel ajdid, ittwakteb, cehdeɣ i mkul win islan imeslayen n ccira n tektabt-agi. Ma yerna-yas walbeɛḍ kra n lḥaǧa, ad t-iwet Ṛebbi s lmuṣibat yettwaketben di tektabt-agi. Ad ikkes Ṛebbi amur-is seg ttejra n tudert d temdint iqedsen yettwaketben di tektabt-agi. Lukan imasiḥiyen d udayen n zik bɣan ad rebḥen iman-nsen isem ittukabren gar inselmen gar izedɣen, tilti beddlen lektub-nsen. Lameɛna imi ugin ad beddlen ttɛalim i ḥefḍen seg lektub-nsen, yerna imi ttaggaden leɛquba n Ṛebbi, lukan ara xedmen annect-agi, qeblen sɣur at tmurt anida zedɣen lḥeqran d uqehher. Ɛni medden yesɛan leɛqel ad qeblen leɛtab-agi, lukan mačči ɣer lǧiha n lḥeqq d tidet ay bedden? Ala. Wid itteklen ɣef la Bible, wid ijerrben leɛtab sɣur wid ur numin ara deg-s, bedden ɣer ass-agi ɣef lsas iqwan, lsas n tidet. Ur zmiren ara ad nekren tektabt deg-s i ttafen lɛafu d tazmert, ur zmiren ara ad beddlen imeslayen-is, imi d awal Ṛebbi. Ddwa i win yesɛan ccek n wul-is, mačči d ameyyez n tidet, lameɛna d ṭṭaɛa i tidet-nni. Ṭṭbiɛa n bunadem ittban deg tikli-ines. Tikli-ines d lfakya n wayen ilan deg ixemmimen-is tul n wass. Aseɛdi bunadem ittḥebbiren n wawal Ṛebbi, ittili am ṭṭejra izan zdat waman ittazalen, ifrawen-is ur ttisliwen ara, kra ara ixdem deg-s rrbeḥ. Ddin ur ihegga ara i win ittqelliben Ṛebbi, lameɛna i win i t-yufan ayagi. Abrid yettawin ɣer Ṛebbi mačči d ddin, lameɛna d win i d-yennan: "Nekkini ay d abrid, d tidet, d tudert. Ula yiwen ur d-ittas ɣer Baba, ala yis-i." Mizan Lḥeqq ittili mkul ssebt ɣef lweqt-agi, yeɛni ɣef 11:45 deg yiḍ di Lezzayer, ɣef 12:45 deg yiḍ di Fransa. Ṛebbi iqqar-aɣ-d wawal-is: "Meyyzet leḥwayeǧ akk. Ur ttamnet ara mkul ṛṛuḥ, lameɛna meyyzet ma llan n Ṛebbi, imi aṭas n lenbiya n ẓẓur i d-iffɣen ɣer ddunit. Lmizan n Ṛebbi d lmizan n lḥeqq." Nnuba n lexbar n lxir tettili mkul ass n tlata ɣef 9 deg yiḍ i Lezzayer, ɣef 10 deg yiḍ i Fransa. Nnubat-agi i sin llan deg Transworld Radio Monte Carlo, onde moyenne 205 mètres. Ma tebɣam ad tfehmem akteṛ ubrid-agi i ken-nxebber mkul ddurt, ketbet-aɣ i wakken ara ken-nceggeɛ tektabin ama s teqbaylit, ama s tefransist, neɣ s taɛrabt. Ma tebɣam tella diɣen leqraya n wawal Ṛebbi. Ketbet i boîte postale 102, 38 Grenoble, France. Ad ɛawdeɣ s taqbaylit. Tabwaṭ n tibratin 102, 38, Grenoble, Fransa. Ad ken-d-yefk Ṛebbi ad tmeyyzem leḥwayeǧ akk s tamusni d lḥeqq i d-ikkan sɣur-s.